Berita nauli na sinurat ni si Markus. Bedo 10. Jadi, dung hehe ibana siani, Roma ibana tu akabalok ni Judea na diipar ni Jordani. Dungi, kap Roma musena toro pitu ibana, jadi diulahi ma mangajari nasida songon na somal. Dungi, Roma akaparise mangujuni ibana, disukun nasida ma ibana, manang na jadi paluau ni bawa jolmana. Alai dina Jesus ma mangalusi nasida. Aha dipatikon si Musa Tuhamu, jadi didok nasida ma di luar si Musa do suraton surat sirang asa sirang. Dongi nina Jesus ma mangalusi nasida. Ala ni jogal ni rohamuna do ubain di suraton si Musa patik na songoni Tuhamu. Alai sian mula ni hatotopana do di bae debata nasida bawa dorot bogu-bogu. Di bae ni tadi kono ni halak doa mana dorot inana patopon ibana tujol mana. Naga besada sibuk do nasida na duai asa idang bedua nasida sisada sibahu do. Atong napi na tomu ni debata idang jadi sirangon ni halak. Jadi dung dijabu diulai akasisian naima manukun ibana tangok tusi. Jadi didok ma madok nasida. Manangise na paluahon jolmana dungi dioli na asing pangalakup do ibana tangok tu bogu-bogui. Jala molo di palua bogu-bogu ibana sian sino dukna lao mabuat na asing pangalakup do ibana. Dongi adong ma akan nama boan dakdanak tu ibana asa dijama alai dipisang akasisianima akan nama boani. Jadi dung diida Jesus sogo marohana dungi didokma. Loasamu gotu wau dakdanaki unang ogai hamu nasida ai di akan nasongonido harajau ni debata. Situtudo nahudoko Tuhamu. Manangise anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajau ni debata idang bongot ibana. Dungi di haul nasida dia peon matangan natu nasida ma masu nasida. Dungi dina lahua ribana tu dalan malojong masahalak tu jolona mor singgang manukun ibana. Ale guruna dengan roha ahado baenoku asa maneanau di hangoluan na saleleng-leleng na alai didok Jesus matu ibana. Buasa na dengan roa didokko idang adong na dengan roa ia so sasada debata. Di botohodo akapatiki idang jadi ho mangalakup idang jadi ho mamunu idang jadi ho makatidak gab-gab idang jadi ho manako poksangabi amangmu dohot inangmu alai nin nama mangalusi bana. Ale guru sasude nai nungasai di garoti rohakku sian siete teondobe. Dongi di bereng Jesus ma ibana holong ma rohana di ibana. Dongi didok ma tu ibana sada do na hurang di ho lao ma o manang sadia na di ho gadis ma. Dongi porleon mai tu akka na pogos asa di banua gijang do marakta. Dongi Roma ho mangyutonau porsan ma silangi. Jadi sogo marohana dihatai maksa marohana lao ai laddo sinamotna. Dongi di bereng Jesus mahumaliang madok tu akka sisianna masai maoldo diaka namora mamongoti tu bagasan harajau ni dibata. Dongi longang ma akka sisiannai
mida hatanai, alai dinna Jesus mamuse mangalusi nasida. Oaka naha masai maol bongot tu haga jau ni dibata akana pos hadi ugasan. Umomo do boduso ni uto pinggul ni jagum sian namoga bongot tu haga jau ni dibata. Dungi tok songgot si tutuma kohan nasida aka didok sama nasida. Asa ise nama na tok bain tuhangoluan dungi dibering Jesus mana sida matdok idang na tok patupai anggo di jolma alai idang songoni di debata ai saluhut na do tok bain anggo di debata. Dungi dipukasi Petrus mamadok tuibana idama saluhut na do huta di kami mangi huto tuho. Dungi nina Jesus mangalusi ibana si tutudo na hudoko tuhamu idang adong na mana di kojabu manang akka haanggi manang akka iboto manang ama manang ina manang jolmana manang ianakon manang akka hauma ala au dokot ala ni bagita nauli na somajalo silopit 100 nuaing di hasianganon akka bagas dokot akka haanggi dokot akka iboto dokot akka ina dokot akka dakdanak dokot akka hauma gap dokot bugu-bugu ni halak dungi di hasiangan sogot hangoluan saleleng-lelengna. Alai togop do sogot akan na pokjolohian gabe pokpudi jala aka pokpudihian gabe pokjolo. Alai didalani manasida lau tu Jerusalem jadi di jolo ma Jesus manogion nasida. Jadi langan magawa nasida dungi dinamangi utonibana nasida mabiag manasida. Dungi diulai mangarao na 12 itu labungna dungi dipukka ma paboao tu nasida na naing masa tu ibana. Idama na nakok do hita tu Jerusalem dungi pasaton nama anak ni jolmai tu akka si tua ni malib do tu akka si boto surat jadi uhuman nasida maibana mate dungi pasaton nasida maibana tu bigu dungi isa nasida maibana dungi lisingan nasida maibana dungi busikon nasida maibana dungi bunuan nasida maibana dungi diari patoluon mulak mangulu maibana. Dongi Roma tu labungna si Jahobasu do si Johannes aka anak ni si Zebedeus matdok ale guru dipangido rohanami bae non mutuhami manangaha nau pagido hami alai nin nama madok nasida ahama dipangido rohamu bae nokku tuhamu dongi didok nasida ma tu ibana leo tuami asa hudul hami sada di siamunmu sada di abiramu di hasangaponmu. Alai nina Jesus mamadok nasida idang dipotohamu na pinangidomuna tung taginu pamu panginuman sinumoku tok pagidihamu pagidion si pagidiokku jadi didok nasida matu ibana tok baik kami do dungi nina Jesus mamadok nasida inumun muna donian panginumani na huidum jala pagidion muna donian padidioni nahu pagidi alai anggon na hudul tukkan siamuku do tukkan habigakku idangau si leoni nau nirari doi tu akan apunasa. Jadi dung dibege na 10 mamuka sogo magoana sida di si Jahobus dohot si Johannes. Jadi dung di jauh Jesus nasida ninna mamadok nasida di boto hamudo akan na toko agaja ni halak mangarajai nasida jara akan na balga nasida manggomgomi nasida alai idang songoni anggo di hamu manangise sia kamu na naing balga di rohana sugu-sugan muna do ibana jala manangise sia kamu na naing pokjolo ibana do pangolo imuna saluhut
ayanak ni jol maipe idadana roi bana asa diobasi halak tu ibana pohobas do ibana dogot mangaleon hosana bai tobus ni togop palak. Dongi Romana sida tuhuta Jeriho. Dongi tinalau guaribana sian Jerihoi gap dogot akasi sianai dogot halak kodang hudulma dilabung didalani anak ni si Timeus si Baktimeus nama bitungi mangido-ido. Jadi dung dibege Jesus sian Nasaret doi dipuka majau-jau madaho. O anak di Daud Jesus asi magwami Daud. Dungi latalak mamicangi bana asa sipi bana alai lam gogo mai bana majawon ale anak ni Daud asi magwami Daud. Dungi masohot ma Jesus di dokon ma jawon ibana. Dungi di jona sida ma nama bitungi akanin nama matok ibana. Pos maroham hehe maho di jauh doho. Dungi di bolokon ma ulosna. Dungi hehe ma ibana lau tu Jesus. Dungi ninna Jesus ma mangalusi bana. Ahama dipangido hoam bai noku tuho alai didok nama pitungi ma tu ibana. Gabuni kukuku mugdida manian mataku. Dungi didok Jesus ma tu ibana. Lau mau nunga dipangulu hapok sion miho. Dungi pitok mugdida ma ibana. Jadi diuton ma ibana didalani.